en Noticiero de la Mañana. Representante Luis Vega Ramos, saludos, buenos días. Hello. ¿Qué es eso? Esa linda. No puede que esté dormido. No puede ser que esté dormido. Nah, espérate. Mira, se quedó dormido alguien ahí. Buenos días. Buenos días, Noti1. Oye, se supone que ahí estuviera Luis Vega Ramos en esa línea telefónica. Buenos días, aquí estamos. Oye, mira, usted estaba joncando ahí. No, estamos acá aprendiendo otra cosita. Dime. No venga con que estaba teniendo otra cosita porque se escucharon alto y claro los jonquidos, representante. Hombre, no, ¿qué va a hacer? Espera un momento. Héctor, si tú eres tan amable, dale para atrás la grabación un momentito. Mire, escuche esto. Mira, se ha quedado dormido en plena línea telefónica el representante. Dale, ¿qué va a hacer? ¿Qué? Mire, yo lo presenté. Héctor, tú me avisas cuando ya usted va a ver. Yo lo presenté. Señores, esto es Noticiero de la Mañana, Luis Vega Ramos, y de momento lo que se escuchaba era el ronquido. ¿Qué va a hacer, chico? No, ¿cómo que qué va a hacer? Vamos a lo que vinimos. Sí, no, vamos a lo que venimos, sí. Pero un momento. Oye, Abraham, tú viste. Señores, con nosotros Luis Vega Ramos, lo que se llama era. Mira, escuche esto. La compañera Glenda Liz Vélez en Noticiero de la Mañana. Representante Luis Vega Ramos, saludos, buenos días. Hello. ¿Qué es eso? Esa linda. No puede que esté dormido. No puede ser que esté dormido. Espérate. Mira, se quedó dormido alguien ahí. Buenos días. Buenos días, Noti1. Oye, se supone que ahí estuviera Luis Vega Ramos en esa línea telefónica. Buenos días, aquí estamos. Representante, ¿qué pasó ahí? Está bueno. Me reí un montón. Esto es en vivo. Está bueno, me reí un montón. Está creativo. ¿Está creativo? Estaba en un viaje ahí, bueno, pero mire, representante, vamos a lo que vinimos. Cuéntame, vamos a lo que vinimos. Vamos a lo que vinimos. Hello. ¿Qué es eso? Vamos a lo que vinimos. Hello. ¿Qué es eso? Vamos a lo que vinimos. No puede que esté dormido. Conclusión, García Padilla. Demasiado riesgo para Puerto Rico. Luis Fortuño, un líder con capacidad.